болғаны анық. Себебі ұлттар лигасы аясында құрама командалар өнер көрсеткен болатын, және қазір Ақтөбе футболшыларының алғашқы минуттан бастап алаңға шығатыншылар болды, және осы Ордабас командасының сапында Еркебұлан Тұңғышбаев. Не, бүгін алғашқы минуттан бастап алаңға шығатын футболшы. 17 номер Мардан Тулебек, 29-й Пабло Фонтанелло. Будет подавать. Подача на ближнюю, и это скидка на дальний удар! Выносит. Ну, пункт парма. Тогда Бачаров. Айблан на сыран пас. Тұңғышбаев. Урандып Джетсуға отылып қалған еді қазы. Айблан на сыран пас. Бұл жақта қақпаны. Ай-ай-ай, өте қалып. Допқа кім бірінші деді? Қақпашы қазір бұл допты ешқанды қиындықсы. Себя готовил наверняка удар, но... А в итоге оказался он на газоне. А это неплохая сейчас передача. Момент, который... А это удар! И вот по-настоящему опасный момент. А здесь изумительная передача от Пизелли. Ну и... Кадымгы қақпанын санағы алып жатқан жай бар. Ақтөбе командасының ойыншылары. Қазір әдемі пас Пизелли тарапына берілген. Және алыстан соққы. Лихтенштейнді өз алаңда қабылдаған болатын. Они их добрались бен Джинген. Каждый так до кого-то шабул. Убивает Торспек. Дзякате. Будет удар, удар. И там был рикошет. К этому стандарту, к этому штрафному. Бойшан ойыншылары. Қорған болып тұр. Және алыстан соққа. Өте қауіпті. Қазір қорғаушы. Сомнений в справедливости этого решения не должно быть. Бачаров. Мяча. А это уже удар. Удар, несмотря на приличное расстояние до ворот. Ой, озын ойыншылардың барлығы жинал білгерді. Және стандарт көрек. Кімнің басы допқа бірінші етеді? Пизелли. Маркос Пизелли. Кез келген тұстан қақпаны көзде алатын ойыншы. Және қазір алыстан соққа. Радин немесе Пизелли. Алыстан соққа. Өте қауіпті жағдай. Өте қауіпті. Және офсайд болды мекен. Появляются свободные зоны. Зря, конечно же, вот эту передачу выполнил на Пизелли. Там слева был совсем другой вариант. Капитана болған. Не, Ордабас командасының жанкүйерлері өздерінің сүйікті ойыншыларына алғыс айтады, рахмет айтады. Жалпы жап-жақсы керемет ойын болды. Биыл маусымда екі мәрте кездескенін айттық. Ордабасы өз алаңында 3-1.